Hai le TDM Football News pan ci leuleu ni hi. Zingsang nai 7 le langa kisui ding FIFA World Cup 2026 group stage a puaisen nunung pen puaisen thumna Group A te ai ni maw. Amau group a pen Mexico, Tawng Korea, tua ciang Czechia, Tawng Africa amau teng hi na. Tulaitak pen Mexico in man guk ngah khin amau pen group stage kah ding ti ciah hin. Tua khit ciang Tawng Korea in a mat thum, Czechia mat khat, tua khit ciang Tawng Africa mat khat hi na. Nai 7 le langa pen Czechia le inntek Mexico hi na. Inntek Mexico pen amau pen group stage pan kah ding ti ciah hin hi na. Amau a ding pen dih patak thupi lo nawn lo maw. Hi na amau group osu pathama ding zong a ti ciah pian khin cin hi na. Tua khit ciang amau i kisuihpih Czechia leuleu ding a hi le pen mat khat bek ngah pan ei ciang a, amau pen group stage pan a kah nop uh le hi puai ah a zawh loh phamawh, tei zong kingah lo maw. Hi na tei le mat nih bek hi dei ciang a, group stage pan a kah nop uh le hi puai ah zawh loh phamawh. Tua ciang a Czechia ten pen dih patak hanciam ding uh. Ahi hangin a inntek Mexico zong hoih veve maw. Hi na hiang a mite uh a hoihte khawng sit ding ci dan khawng ai kei buang a le Mexico zong hoih cih taka hoih tu kuma inntek laka hoih mahmah hi na. Inntekte thapiakna tawh i zong amau pen nasia mahmah hi na. Hi puai pen Czechia te a ding thupi mahmah ding hi cih hi na. Inntek Mexico bel amah kah khinsa cin hi na. Tua khit ciang a puai khat pen ahi le Tawng Korea le Tawng Africa hi na. Hi puai a pen amau tegel hi na. Tawng Africa in a mat khat bek ngah pan Tawng Korea in mat thum ngah khin hi na. Tawng Korea pen group stage pan round of 32 a kah nop le hi puai ah a tawm pen pen mat khat kidin ciang a sui kul, bang hang hiam cih leh amau pen mat thum bek ngah pan hi na. Tawng Africa zong tua bangma round of 32 a kah nop le amau zong Tawng Korea tawh kidin thei lo, a zawh loh phamawh. Tua ciang a, a zawh loh phamawh tua, Tawng Africa ta ding zawh loh phamawh. Tawng Korea in bel mat khat a ngah nak a le amau pen ti sia khin mahmah ci, round of 32 kah ding ci ni. Hi na tua ciang a Tawng Korea in a hanciam mahmah ding, Tawng Africa in zong hanciam mahmah ding. Ahi hangin a hi Tawng Korea bel hoih zaw pian maw. Tua ciang a hi puai zong muh nop mahmah ding. Group A a pen Czechia le Mexico, tua khit ciang Tawng Africa le Tawng Korea amau teng a kisui ding hi na. Khan Monday leng pen Czechia le Mexico puai bel Czechia in a goal khat goal bem maw, a kei le kidin maw, a kei le Mexico in goal khat goal bem maw cih tua kim teng khat in khan Monday in. Tua khit ciang Tawng Africa le Tawng Korea bel Tawng Korea in zo in um maw hangin a bem nih cih khawng, goal bem goal nih cih khawng in Tawng Korea in zo thei in teh cih tua tuni video a tom in tua zah ci ni. Lungdam ei le.